Momen evakuasi rombongan Kapolda Jambi Irjen Pol Rusdi Hartono berlangsung dramatis. Irjen Rusdi meminta agar anak buahnya dievakuasi terlebih dahulu. Proses evakuasi dilakukan sebanyak 5 kali penerbangan menggunakan helikopter yang terdiri dari TNI Angkatan Udara, Polri, Basarnas, dan Sinarmas. Diketahui, sebelumnya Rusdi Hartono dan 7 anak buahnya mengalami kecelakaan helikopter dalam perjalanan dari Jambi menuju Kabupaten Kerinci pada Minggu lalu.